Бонтӕ бонты ивынц, ӕнустӕ ӕнусты, фӕлӕ ирон адӕмы лӕджыхъӕд ӕмӕ ӕхсар диссагӕн баззадысты стыр тохы рӕстӕджы дӕр ӕмӕ фӕллойадон быдырты дӕр. Цӕугӕ аз ӕппӕт рӕстаг адӕм нысан кӕндзысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты 75 азы Уӕлахизы бон. Алы ирон хӕдзары дӕр ис йӕхи хъайтар, йе та хъайтартӕ, уыцы лӕджыхъӕд бӕрӕггӕнӕн хӕстмӕ чи фӕцыд. От героев былых времен Не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, Стали просто землей, травой. Только грозная доблесть их Поселилась в сердцах живых. 1939 азӕй Советон Цӕдисы арӕнты алыварс сау мигътӕ тыгуыртӕ кодтой. 1945 аз, дыууын дыккӕгӕм июнь, немыцаг фашисттӕ ӕрбабырстой Советон Цӕдисмӕ, арт бафтыдтой сабыр цард аразӕг адӕмыл. Ӕгас Цӕдисы цӕрӕг рӕстаг адӕмтӕ растадысты фыдӕзнаджы ныхмӕ. Цӕгатӕй дӕр ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй дӕр сагсур фӕсивӕд ӕмӕ цардбӕллон чызджытӕ фӕцыдысты райгуырӕн бӕстӕ фыдӕзнагӕй бахъахъхъӕнынмӕ. Уыдоны хсӕн уыд мӕ фыды фыды фыд Абайты Шалико. Йӕ 34 азы бацыд, афтӕ райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕст, барвӕндӕй ацыд фронтмӕ. Шофыры хъуыддаг хорз кӕй зыдта, уый тыххӕй йыл баууӕндыдысты хӕстон машинӕ. Уӕвгӕ, ӕрмӕст иунӕг Хуыцау зондзӕнис, цы фыдӕвзарӕнтӕ цӕхӕрты сӕрты хызтысты. Иу афон бахауд немыцаг фашисттӕм плены. Ӕвӕццӕгӕн, фӕндагӕй фӕиппӕрд. Дыууӕ мӕй фӕцис знаджы къухы. Уым цы хъизӕмӕрттӕ ӕвзӕрстой, уымӕн дӕр уыдысты сӕхиуттӕ ӕвдисӕн. Раивӕзт уацайрагы ӕфсондзы бынӕй. Йӕ маст иста знагӕй советон ӕфсады рӕнхъыты дарддӕр. Хӕстон цард уӕззау у. Сӕ миддуне ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ сӕ размӕ тардтой. Хӕцгӕ-хӕцгӕ ныххӕццӕ суанг Берлинмӕ. Ам базыдтой, йе мхӕстонтимӕ Уӕлахизы бон кӕй ӕрбалӕууыд. Мӕ фыдыхо мын куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ фыды фыд Шалико йӕхи бинонтӕн дӕр никуы дзырдта хӕсты хабӕрттӕ. Фӕлӕ иу афон фӕззӕджы, тыллӕг ӕмбырд кӕныны рӕстӕджы, йӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыд хӕстон лӕгӕн. Уӕд, дам, нын уацары рӕстӕджы мӕнӕуты голджытӕ хӕссын кодтой. Иуылдӕр уыдысты ххормаг, сӕ къӕхтыл тыххӕй лӕууыдысты. Шаликъо зӕххыл ауыдта иу ӕфсир, фелвӕста йӕ. Йӕ хуылфы ма разынд ӕртӕ нӕмыг. Йӕ дзыхы сӕ акодта, цӕмӕй цасдӕрбӕрц хойраджы ад йӕ хуылфы ацыдаид. Уыцы зындзинӕдты сӕрты рахизгӕ, йӕхимӕ тыхтӕ ссардта сабырӕй, зӕрдӕхӕларӕй дарддӕр йӕ цард кӕнын. Ӕз буц дӕн мӕ хъайтар фыдӕлтӕй.